Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya Julair 2 tarík, 2026. ARN News Channelor torfóttu añí onorár bái Solman. E Ruáingar hálot sámme zaiyóre aró bura óibo fán lagedde. Kiyólla bóli hoilé, Bangladec Bormar border side elakar mazé zedún gair kanuni ham ó, hár ekkán hamor mazé Ruáingar cámil asé de yían hóbor faa za. Zeilla niki yíantu ekkán bidiyo dahá zadde. E bidiyor mazé Bangladecór hé saidottú Ruáikkong ar Fálanghálir fanir rasta bai Mog bagillá háiddo wagaira but bóri hálan suriyóre bosta bóri loizadde endilla dahá zar. Ar e mamela híyanoto kissú Ruáinga cámil asé de yían dahá zar. Keéngorí bóli hoilé, e ze manúic úne loizar, e manúic ún Ruáinga de yían buzá zar. Añára Ruáinga ókkole zodi gair kanuni torika loiyóre e Bangladecór hé saidottú háiddo wagaira Mog bagillá zorurotor cis wagaira zodi loizai dito ói, tóile Bangladecór mazé inor homti noforer né? E Bangladecór mazé zodi homti foillé, e Bangladecór hókumote añára Ruáinga ókkolore izzot de din dibo né? Ador gorér din goríbo né? Ín añára Ruáingattú buzá foribó. Yárbade arekkán bidiyor mazé dahá zadde, Thennafor Nozir Fara hóde e border side elakattú 1,70,000 pis yaba theblet loiyóre Dheilfarar Azizul Hók hóde uggúa elakai maincóre Bangladec Border Guard elakar BGB ye gereftar goijjé de yían dahá zar. E foittó din endilla yaba theblet ól hókumotor átor mazé dóra hár, tobu cóu border side elakattú yaba theblet ól Bangladecór mazé aní bon noór. Ar hár uggúa yaba thebletor budar mazé aró usur zimmadar ól, aró usur manúic ól cámil asé de yíano dahá zai. E aró usur torfóttu foittó kaáñçor fisé 50,000 óite 60,000 foijjonto sañda lode endilla hóbor Ruáingar muke muke zana asé. Yárbade Bangladecór hé saidottú gair kanuni torika loiyóre Mog bagillá háiddo wagaira fagaraiya dedde íno aró usur maincé Julair 2 tarík 2026 beinnar thaimor mazé Thennafor Mundar Dheilor Dheilfara elakat rastar mazé sek fos uggúa buá goráiyore Bangladecór BGB ye sáfa mariyóre 2 kezi ais, uggúa G3 raifel, ar uggúa decóitta gan, uggúa micin, 13 ron guli só ekkán motorsaikel gereftar goijjé. Gereftar goijjé de thaimor mazé ei BGB ye sáfa maredde híin deikkér ar motorsaikel félaiyóre, motorsaikelot accíl de manúic ún elakar mikká dái giyé bóliyo rifot mutabek zana giyé. Ar dóijje de ziníc híinor dam 10 kuthi 4,09,100 thiañ lóti óibo bóli zahér goijjé de mutabek zana giyé. Ehón hotá óilde border side elakattú yaba aite aite ehón ais uddú aiyér en hoilé ar feñzor mazé eto boro hótornak ostro loiyóre e ais iín loizar en hoódde óile tóile buzá zadde border side elakar hálot dinottú dine hóraf ói zargói. Ar iínor hár ekkán elzam Ruáingar uore aiyéne forer gói. Goto haliya dinor thaim óite tinnán bombar militerir faitar jet loiyóre Mongdu Busidong elakar mazé hámla solar. Ar hé hámla íbar mazé Busidongor asé de Ruáingar fuain zohóm háiye bóli zana giyé. Ar Mongdut hámla óiye, e hámlar zoriya hospitalor mazé asé de rugi ókkol nelai félaiyé. Ar farat asé de manúic ó biliyale zaiyóre asróy loi táikke de híyan zana giyé. E militeri ze bombariya gorér, íba cúdu Mog bagir uore soledde no. Bec issá sibiliyan, hás gorí Ruáinga asé de turamura, e zaga inor mazé soledde. E decór bútor turamura Ruáinga asé de ún, ek saidottú Mog bagir zulumi, arek saidottú militerir bombari, arek saidottú goribi. E hálot iín loiyóre honó boitta zindegi háçer. E militeri bombari goré de, ódode Ruáingar farat zai, bec issá Ruáinga more, Ruáinga zohóm hái, Ruáinga hosto fai. Ei hálotor uore soler. Yíantu gour gorí sailé ekkán sual uçí aiyé de, e Mog ar de militeri dunúa miliyóre decór bútore turamura Ruáinga asé de únore keéngorí nelai dibo yíanolla rongbazi gorédde né honó, endilla ekkán sual uçí aiyé. Ruáinga ókkole alem ókkolore kodor goittám, alem ókkolore muhábbot goittám. Añára Ruáingar murobbi ókkolor bútore ói ei alem ókkolore kodor gorónnan, muhábbot gorónnan yían dekkí. Ehón ei alem ókkole zodi kidnap gorér en hoódde óile, e Ruáinga ókkole ekinnán haré goríbo de? Yiántu uggúa bidiyur mazé dahá zadde, uggúa gura fuaré ei moloi namor duwá zaleme, uggúar nam Moloi Umor ar uggúar nam Moloi Kefetulla buli hoór. Ei duizon maincé uggúa gura fuaré dóri loi zaiyóre 30,000 thiañ loiyóre e fuawáre ei diyé. Ar fua íba górot aiyóre ei Moloi Umor hoóde íbaré sinné, sinónor baade górot ai hoiyé. Eddúlla hotá céc goillám.